Tere, mina olen kinnisvarakonsultant ja koolitaja Tõnu Toompark. Eetris on järjekorras 141. osa kv.ee kinnisvara podcastist. Ja tänane külaline on Eno Juul ja järjekordselt ma unustasin täpsustada, Eno, kuidas ma sind tituleerima pean? Uus maa juhatuse liige, frantsiiside juht. Mis tiitleid sa tahad endale? Vot, hea küsimus on ju. No ma ikkagi pean ennast eelkõige maakleriks ja kontori juhiks. Ehk siis Uusmaa Arena on minu ja minu abikaasa poolt veetud kontor, keda me siin oleme nüüd mõnda aega siin vedanud. Kinnisvaras olen nüüd siis 10 aasta jookseb. Aga jaa, Uusmaas tegelen ka frantsiisi küsimustega üldiselt ja olen ka siis Uusmaa terviku juhatuse liige, jah, seda küll. Aga räägi veel nagu midagi enda taustast, et kaua sa kinnisvarasektoris oled ja äkki siis Uusmaast ka, et ma olen seda nime kuskil varem kuulnud ka, et midagi Uusmaa taustast ka, mingit siukest üldist konteksti. Jaa, no kui nüüd natuke tagasi minna, et eelkõige see, et ma olen ikkagi täis 100% nagu Tallinna inimene ja tihti, kui ma asjadest nagu mõtlen ja räägin, siis ma olen väga Tallinna keskne. Aga oma endistes töökohtades ma toimetasin väga palju ka regioonides, nii Ida-Virumaal, Lõuna-Eestis ja nii edasi, aga küll siiski Eesti keskselt. Ehk ma olen varasemalt enne kinnisvarasse sukeldumist juhtinud viimased siis 15 aastat enne seda erinevaid ettevõtteid. Väga pikalt olin ka siinonduses, alates ma ei tea, sellest diileritööst kuni siis tegevjuhini välja. Pärast ka siinondust tegin sellise hüppe, läksin apteeki juhtima, töötasin seal 8 aastat ja sealt kuidagi maandusin kinnisvarrasse, et kutsuti ja võib-olla tundub, et hästi erinevad asjad, aga mu varasemad töökohad nii ka siinonduses kui ka apteegis eeldasid ka mingisuguste objektide avamist ja äripindadega tegelemist, et ei olnud väga keeruline. Aga CV-s, kui ma seda väga tagasi lähen, mul on kuskil ka mingi mööblitisleri amet kirjas ja võib-olla kõige eksootilisem töö, mis ma kunagi teinud olen, ma olen heligaseti tehases vutlarit kokku pannud, et kellele see midagi ütleb, et selline huvitav lugu. Aga jah, Uusmaa, et kinnisvaras 10 aastat, Uusmaas siis enam-vähem pool sellest ajast olnud veidi rohkem. Ja sattusin kinnisvarasse kutse peale, et inimene ütles mulle, et kuule, tule vaata ja tee kontor. Siis tegin Remaxi all selle kontori, kolisime ühel hetkel ennast ümber. Ja nagu sa ütlesid, et Uusmaast oled kuulnud, et jah, loodan, et oled, et me olen üsna kindel, et selles vahendussektoris oleme me täna suurimad ja tuntumad. Meil on kokku Uusmaas üle 200 inimese töötab maakleri. Lisaks, eks ju, kõik taustasektorid, seal turundused ja ärikinnisvarad ja hindamised, ehk siis meie põhitegevus on jah, kinnisvara vahendamine, ärikinnisvara, aga hindamisdivisioon on ka üsnagi tugev, üsna suur ja nii ta meil siis on. Et mida paljud ei tea, on siis see, et või küsivad, et mis see siis täpsemalt tähendab, et mida see frantsiis tähendab. Ja ei ole ilmselt mõtet inimesele öelda, mis on McDonaldsi frantsiis, et üle maailma tehakse McDonaldsi kontoreid ja kõik töötavad ühtemoodi. Eks see põhimõte frantsiisil ongi ju see, et tuleb kokku mingi tiim, kes tahab äri ajada ja selle asemel, et ise pusida, siis nad võtavad mingisuguse kaubamärgi enda kasutusele, kui see on võimalik ja lähtuvad siis selle kaubamärgi tavadest, mingitest reeglitest, kasutavad sellega mingid mahukokkuleppeid ja nii edasi. Ehk siis üldiselt on iga Uusmaa kontor autonoomne tiim, peaaegu et iga kontor kasutab Uusmaa kaubamärki, sellest tulenevad siis mingisugust ühist taustastruktuuri. Ma loodan ja usun, et kliendi jaoks tegelikult ei ole vahet, millise frantsiisikontoriga ta tegeleb, ta saab sarnase ja ühtemoodi mõtleva meeskonna ja teenuse, et selline see Uusmaa on. Uusmaast üks küsimus, et on ju ka selline nii-öelda ürgne Uusmaa olemas, mille juurde siis frantsiisid on tulnud, et kuidas see proportsioon on, et kui palju on siis frantsiiside osakaal kogu Uusmaa tiimis, et oskad sa seda siin niimoodi puusalt tulistada? Kui me ütleme niimoodi, et kui meil on selline 200 pluss maaklerit, et ma nüüd valesti ei ütle, siis maakri kontoris, kus siis see asi kõik alguse sai, siis elukondlikus divisionis on ka paarkümmend, nüüd kui ma peast ütlen, ehk siis 10 on siis see põhiosa, aga muidugi seal ümber on ka veel teisi inimesi,
et me oleme jah, ühel hetkel avastasime, et tegelikult, et Uusmaa nagu mahust ja käibest frantsiisid jällegi, et loodan, et ei eksi, et genereerivad kuskil 2/3, midagi sellist. Et noh, ma mõtlen ka lisaks hindamisele ja äridivisionile ja nii edasi. Aga jah, et ega siin komakohti polegi vaja taga ajada, et mingid proportsioonid on teada. Aga kena, et liigume selle sissejuhatuse juurest edasi ja no vaata, et sa oled suures ettevõttes ja selline teadmine, et mis keskkonnas me toimetame, on sul kindlasti väga hea olemas ja kui me siin proovimegi sellist, ütleme, maakleri persooni ja maakleri edukuse teemat hakata ajama, siis eelnevalt ma küsiks, et mis turus me üldse oleme, sest selline väliskeskkond määrab väga palju sellist ettevõtte mikrotaset. Mis hinnangu sina, Eno, annaksid kinnisvaraturule, elamispindade turule täna? No teeme siukse koolipoisi skaala, 5 palli skaalal, kus siis 5 on suurepärane ja 1 on väga halb. Puudulik tuleb järgi teha. See on hea küsimus. Tegelikult suures plaanis ma hindan ikkagi turuseisu heaks, et meil ei ole, ma arvan, üheski segmendis ei ole nagu paanikaks põhjust. Ma mäletan mingisugust, ma ei tea, 5-6 aastat tagasi mingit hetke, kus mul üks hea tuttav tuli mulle kontorisse ja tal käed värises, ta ütles, et ta otsib oma perele mingisugust elamist, ta ütles, et ma ei saa midagi, sellepärast, et kõik ostetakse eest ära, eks ju. Et oli selline müüjaturg on ju. Ehk siis selleks, et seda hinnangut anda, ja tegelikult võib-olla peaksime mõtlema seda ka, et kelle poolt me seda vaatame, et kas me vaatame ostja poolt või vaatame müüja poolt. Üüriturg ka muidugi veel eraldi. Ehk siis, aga ma ei usu, ma usun, et ta ei ole täna kummagile poole väga kaldu. Et ta on üsnagi selline balansis olev nagu turg, mingid ootamatusi ei ole praegu näha olnud. Jah, muidugi aasta algus oli nagu kõigil meil, eks ju, veidi keerulisem jaanuar-veebruar, aga suures plaanis, kui me vaatame täna, kas kontori või Uusmaa vahel tervikuna, palju meil inimesed teevad käivet, palju tehinguid tuleb, on ju täiesti normaalne. Me oma nii-öelda aastaprognooside plaanide osas oleme enam-vähem seal, kus me plaanisime ja meil on eelmise aastaga võrreldes täiesti nagu arvestatav kasv olemas, et kõik on nagu tegelikult okei. Et elukondliku puhul ma väga ei näe, jällegi Tallinna poolt vaadatuna ei näe väga muret, on ju. Aga kas mingi segment on kuskil, kus sa näed, et ikkagi midagi nagu niimoodi negatiivses mõttes susiseb või kus on negatiivsem, ehk siis teisisõnu, eks, et mitte, et ma ei taha mingit negatiivsust taga ajada, aga kus on turuosaliste jaoks rohkem riske täna turul, kas midagi tundub või annad igasse segmenti hinnangu hea? Ma arvan, et kõige suurem raskema seisus valdkond on kindlasti ärikinnisvara. Et ma siin ei tookski eraldi välja, ma ütleks nii bürood, nii kaubandus, nii laopinnad, nii tootmine. Ehk on mul ka endal portfellis olnud see ja eelmine aasta asju, mis nagu väga pikalt seisavad ja üldse huvi ei ole, eks ju. Ehk siis siin korrektuurid tulevad. Sellest, et mingisuguseid büroohooneid hakatakse majutus ja muuks otstarbeks ümber ehitama ja see on nagu juba näha ja tunda ja igasugused otsuseid tuleb ja ega igast laohoonest ei saa ka padelikeskust ehitada, on ju, et meil tuleb ka mingisugune muu otstarve leida. Eks seal on vakantsi palju ja hinna ootus on nendel omanikel, kes varem on saanud hoopis nagu paremat tulu nendelt ilmselt teine ja seal on raskem. Ja teine grupp võib-olla, kus nagu päike nii heredalt enam ei paista, on nüüd võib-olla väikeinvestorid, kes üürikorteritesse investeerivad. Ma arvan, et seda oskad sa ise väga hästi kommenteerida, et kuidas üks korteri ostu ja üüritulu täna balansis on või mitte. On ju. Teisalt jälle, kui ma nagu kuulen ja näen, mis hinna kuskil Tartus ja Pärnus näiteks mingid uusarendusi turgu tuuakse ja müüki pannakse, pole nagu häda midagi, et asjad toimivad. On ju. Jaa, et kui niimoodi Peeter Ojalikult, kes mingis reklaamis ütles, et raskused selleks ongi, et neid võita, et siis eks see toob ka teatavat innovatsiooni ja uusi mõtteid turule, mida siin seal ongi kuulda, et mõnest laohoonest tehaksegi padelikeskus ja millestki tehakse midagi muud, et see ju iseenesest on kena.
aga kena, et liigume siit nagu peamise teema juurde ja see saate alguses jäi nagu välja ütlemata, et ma panin saate selliseks tööpealkirjaks edukas maakler, kes ja kuidas ja tahakski rääkida sellises olukorras, kus turg on teatavas mõttes hästi ja mingites segmentides on keerulisem, siis võib-olla ongi nagu täna see hetk, kus maakleri teenust ja oskusteavet on rohkem vaja, aga kui vaadata niimoodi maakleri iseenda poole pealt, et prooviks Eno ära defineerida, et edukas maakler. Kui me tahame rääkida edukast maaklerist, millest me siis räägime, et kuidas me hindame, mina olen numbrimees, ma nagu väga praegu tahaks kuulda, et mingid numbreid, et vaat nii pikk, nii mitu kilo, eks mingid mõõdud kuskilt on nii või naa palju, et kuidas sina defineerid maakleri, sul on 200 pluss kolleegi, et ikkagi sa vaatad, et see on nagu edukas ja seda võib-olla tuleks järgi aidata. Ehk siis formuleeri lühidalt küsimus, kes on edukas maakler? Kui seda nagu visuaalset või füüsilist formuleerimist teha, ega see polegi võib-olla nii väga vale. Ma olin jällegi mingid aastad tagasi rahvusvahelisel konverentsil, kus siis töötoas oli ka, et ütleme 10 erineva riigi inimest olid kokku, et davai, võtke suur paber ette, joonistage ja kirjeldage ühte maaklerit. Loomulikult oli ta hästi selline elav ja kiire ja mingil põhjusel naisterahvas ja telefonid ja asjad värgid käes on. Ehk ma kõigepealt ütleks muidugi seda, et edukas maakler minu arvates on selline maakler, kes suudab ennast normaalselt selle tööga ära elatada. Ehk siis me näeme täna turul, kuna maakleri elukutse ei ole ju täna litsenseeritud, meil on küll kutselise maakleri standard ja mingid muud dokumendid ja võib meil uusmas sees kindlasti on mingid ettevõtte sisesed standardid ja eksamid on, aga täna saab maakleri tööd teha igaüks. Ja sellest tulenevalt me nagu ütleme sellise kõrvaltootena, ütleme sellise oma põhitööna tegeva maakleri kõrval, me nagu ise nagu halvustavalt nimetame 2 tüüpi maaklerid, kes siin kõrval on. Üks on niinimetatud taksojuht maakler, kes siis ei tee maakleri tööd oma põhitööna ja ilmselgelt ei tee seda sellepärast, et ta ei saa piisavalt hästi kinnisvaras hakkama. Ja teine on siis selline kilekoti maakler, keda me nimetame, kes tegelikult ei ole mitte kunagi maakler olnud, aga talle on sattunud sisse üks kinnisvara, mida ta siis müüb sellepärast, et otsustas sõbrannale teene teha. Räägib hästi võib-olla vene keelt ja sellepärast läks. Aga meie näeme jah, et maakler on ikkagi oma ala spetsialist. Ta kindlasti on koolitatud, ta ise tunneb huve sellise vastu ja elatab ennast tõesti nagu selle tööga normaalselt ära, et ei pea tegema midagi muud. Kui ta tahab teha mingit pasunat puhuda ja kooris laulda, eks absoluutselt hobiga seotud super asi. Ja see edukus on loomulikult rahas mõõdetav. Ehk siis on olemas mingi miinimumtase, mingi kõrgem tase, ilmselgelt müügiinimeste puhul me ju teeme kuukokkuvõtteid, teeme aastakokkuvõtteid ja seal on rahanumber on kõige esimesel kohal. Aga seal kõrval on kindlasti ka mingisugune tehingute arvunumber, ehk siis raha saab teenida ühe suure tehinguga ja raha saab teenida väga hulga väikeste tehingutega ja kindlasti on seal hulgal ka kontaktide arv ja nii edasi on ju. Aga kõigele sellele juurde, et sa mingid tehingud teid ja müüd on ju, ma ise arvan, et esiteks hea maakler ja edukas maakler peaks suutma endale teha palju tööd ja tehinguid mitte iga hinna eest. Ta ei peaks olema ainult müügimasin. Ehk ma ise olen defineerinud nii, et mulle väga meeldivad need maaklerid ja inimesed, kes teevad oma tööd hingega. Neil on palju tööd, palju kliente, nad teevad tehinguid ja siis nende kiiluvees nagu on rahulolevad kliendid, kes tulevad nende juurde tagasi, soovitavad neid on ja mitte ei ole see, et nad teevad tehingu ära, mõtled oota, mis praegu juhtus on, et lihtsalt rääkis ära. Et saab ka nii raha teenida, aga ma seda edukuseks ei peaks. Tahaks ühte nagu, mul meeldib nagu kuskilt tirida nüüd sinu jutu kontekstist 2 sõna välja, et mitte tehing iga hinnaga, et kas sa pidasidki siin silmas seda, et põhimõtteliselt kliendile tõmmatakse kott pähe ja et klient ei saanudki aru ja allkiri olid antud koos pinnidega ja... No sisuliselt küll, jah. Ma ei mõtle isegi seda tehingut ise. Ma mõtlen seda, et peaasi, et ma saan selle maaklerlepingu. Peaasi, et ma saan selle kliendi endale portfelli. Ehk siis see sisuliselt tähendab seda, et vaata, täna on maaklerlepingu läbirääkimistel on 2 väga sellist libedat teed. On ju.
üks on pakkuda kliendile mingisugust väärtust, mida ta tegelikult kunagi ei saa. Ehk siis lubada talle mingist hinda, mida see inimene ei saa, saan endale objekti portfelli, siis tegelen nii kaua, kuni inimene lõpuks saab aru, et okei, ja annab oma hinnas alla ja siis lõpuks on ta selline tusane ja ta ei saanud seda, mida ta tahtis, on ju, aga peab ära müüma, on ju. Ja teine on siis pakkuda oma teenust siis võimalikult odavalt, on ju. Ükskõik, mis hinna keegi teine pakub, peaasi, et ma saan odavalt, ma saan selle portfelli, on ju. Et saad küll selle töö kätte, aga lõppkokkuvõttes kannatab kvaliteet, kannatab enda meeleolu ja nii edasi, on ju. Ehk siis see esimene punkt on see, kus me tihti näeme seda, et millest tuleb see, et inimesed ei ole päris hästi rahul sellega, mis teenust neile pakuti on. Ja on. Kas sa tõid, eks need hulka kriteeriumeid, mis siis oli, et inimene saab oma eluga hakkama, eks makleri tööga, et suudab ennast ära elatada, et see on, ma arvan, nagu selline väga lahe ja mõnevõrra ujuv kriteerium ja noh, see ongi nagu, et ühe jaoks on nii palju vaja, teise jaoks naa palju, aga et siis noh, rahaline käive, tehingute arv, et need on sellised väljund kriteeriumid, aga nagu sisendid, eks on kontaktide arv, kes seal sisendite poole peal on veel midagi, ma ei tea, sotsiaalmeedia postituste arv või mis iganes mingeid näitajaid veel, mis sa arvad, et võiks välja tuua? No jällegi, et tulles tagasi nagu meie Uusmaa sisekorra juurde, meil on väga palju erinevaid numbreid ja tegevusi ja näitajaid, mida me igakuiselt loeme ja mõõdame. Ehk siis enne, kui maakler hakkab tehingut tegema, sellele eelnevad ju mingisugused muud määrajad, ongi. On need siis kontaktide arv, noh, me hakkame ju sealt pihta, et kõigepealt peab ju kuskilt see kontakt tulema. Tuleb ta kirjadest, kõnedest või muudest asjadest, aga kui maakler ise ei tee midagi, siis need kontaktid ei tule. Sinna hulka kuuluvad sotsiaalmeedia postitused, mingisugused, mitte ainult laikimised, aga ka reaalne suhtlus on ju. Siis tulevad kontaktid, siis tulevad kohtumised, kohtumistest tulevad läbirääkimised, lepingud, analüüsid, ennem kui me jõuame, eks ju siis selle nii-öelda maaklerlepinguni ja siis tulevad objektid, tulevad aktiivsed objektid, tulevad kliendi kohtumised ja tehingud ja raha on ju. Ehk siis väga pikk on see tee ja enamikku seal teel annab mõõta. Eeldusel muidugi see, et see inimene, kes neid tegevusi teeb, soovib neid mõõta. Ja teiseks ta peab siis looma süsteemi, et seda saab mõõta, sellepärast, et kui sa teed kuus mingisuguse hulga kõnesid, aga kustutad oma, või no näiteks oletame, piltlikult öeldes, oletame, et su kõne ajalugu kustub, mis tegelikult ei juhtu, siis sul ei ole vähimalt käima, palju sa kõnesid tegid. Ehk siis sul peab olema endal huvi ja ettevõtte mõttes, kui ettevõte on selline nagu ettevõtlik ettevõte, et teda huvitab, kuidas asjad toimivad, siis neid asju siis nagu fikseeritakse, loetakse. Mitte sellepärast, et ma ülemusena on mul uudishimu, mis mu inimesed teevad, eks ju, aga me saame varakult hakata nagu põhjustele reageerima või siis abistama, sest et enamikul maakleritel tegelikult tekivad kuskil mingisugused nagu pausid või siis nagu sellised raskuspunktid. Ja see ei tähenda see, et sul tehinguid ei ole, et sa tööd ei tee. Vastupidi, mõni maakler teeb 3 kuud niimoodi tööd, et ei ole ööl ega päeval vahet, aga tehinguid veel ei ole. See ei tähenda, et ta halvasti töötab, vastupidi. Ta on oma klientide jaoks olemas, konsulteerib ja nii edasi, aga lihtsalt ei ole veel seda nagu rahalist tulemust tulnud. Ja siis, kui sa tead neid asju, siis sa ei hakka valedele asjadele reageerima või valesti reageerima. Jah. Väga põnev igal juhul. Aga no ütleme, et selline müügitunnel on eks pikk, aga kui me vaatame nüüd seda kõige viimast otsa, et see raha laekumist, et kas me siin sa tahaksid öelda, et noh, nii palju võiks nagu siuke, ma ei tea, kas siis aasta käive või kuu keskmine käive olla, et siis see on nagu siuke alumine ots ja et sellest tasemest alates me ütlemegi, siin patsutame õlale ja ütleme, et vaat sa oled tegija. No vaata, Eesti mõistes me räägime mingitest eeldustest. 5-kohaline number käivet on tegelikult siuke nagu maagiline piir, ma räägin 6. 10 000 on selline number, kust inimesed hakkavad teistmoodi mõtlema, sellepärast, et see number lihtsalt on maagiline. Ja et nii kaua, kuni me räägime 3, 4, 5, 6 000, see kõik on tavaline. Ja see on lihtsalt, inimesed teevad oma tööd, neil on kulud ja kõik muud asjad, aga kas siis üks tehing või kuu käive 10 000 pluss, siis hakatakse juba mõtlema, kuule, ta on tubli.
Ta on teinud midagi nagu natukene rohkem. Ja millegipärast on see selline, aga ma arvan, et see on psühholoogiline piir, sellepärast, et nullid lihtsalt on sellised. 100 000 käibega, kuukäibega maaklerid on, ma eeldan, väga vähe, väga harva. Ja ka üks tehing sellises suurusjärgus on nagu väga harukordne. Samas ei ole harukordsed, jällegi, kui ma toon nüüd Uusmaa kontekstis, et maaklerid, kes teevad seal 30, 40, 50 000 kuu käivet, on ju, see ei tähenda, et nad teevad seda, enamik nendest ei tee seda iga kuu, aga trend on ikkagi see, või see pilt on need inimesed, kes teevad palju, nad teevad uuesti palju. Et see ei ole tihti nagu juhus. Ja aga lihtsalt see esimene number tuleb hästi raskelt. Ja kui nüüd teist poolt vaadata, need, kes nagu vähe teevad, nendest on neid väljakasvajaid päris palju, aga mul on endal olnud alati siuke mulje, et kui sa nagu kinnisvaramaaklerina ja kinnisvarast töötades teenid sellist Eesti keskmist ja alla selle, ma ei tea, kas on siis päris see töö, mida üks inimene peaks või võiks selles valdkonnas teha, seepärast, et potentsiaal on nii palju suurem. See tähendab tegelikult seda, et kas see inimene töötab mitte motiveerituna, ta ei oska ennast rakendada, ta võiks palju rohkem teha, et äkki ta oleks spetsialistina palju väärtuslikum kuskil mujal. Et kuna see rahasse tavaliselt taandub, eks see tehingute arv. Ja need, kes nagu ikkagi siin sellist Eesti mõistes nagu miinimumi teenivad, need lahkuvad ise väga kiiresti, et siin ei ole üldse midagi teha. Tahad sa, Eno, öelda, et palju Uusmaas sellised aastakäib tipud on, mis on nagu kõige tipumad teil, et sinneks ei tasu sellist ühte rekordilist kuud. Ma tõesti ütlen, et ma ei valmistanud seda numbrit endale küll ette, aga kui ma nüüd õieti mäletan, selline aasta tipud liiguvad seal 300 000 kandis. Okei. Et me, nagu ütlesin, et meie poolt vaadatuna on see, et inimesed, keda nagu eraldi tunnustatakse, on tegelikult üle 100 000 käibega aastas maaklerid. Meil on kuidagi isegi selline klubi, nii-öelda miljonäride klubi, nimetatakse seda sellise ülekantud mõttes, eks ta on krooni ajast küll tulnud see termin on ju, eks siis need inimesed, kes on siis ületanud selle lävendi ja meil oli just hiljuti oli selline üritus, kus me siis tunnustasime neid. Jällegi ma arvan, et seal oli, kui nüüd mäleta, palju neid inimesi oli, üle 30-40 kandis oli vist küll neid, kes seal nagu osalesid see päev on ju, et see eelmise aasta nagu tulemusi kokku võtta. Ja nende hulgas on reeglina, on tõepoolest on kogemusega maaklerid, kes seal siis selles klubis iga aasta on, vahel on mõni sähvataja ja väga harva on seal klubis neid inimesi, kes esimene aasta sinna jõuavad, aga mõni on. Okei. Liiguks teatud mõttes siit edasi, et ma mõtlen, et kui tahaks nagu maaklerid, siis maaklerile mul väga kõrgeid nõudmisi ei ole, et ta võiks olla nagu James Bond, eks, et räägib nagu tosinat keelt, sõidab rallit autoga ülihästi, käsivõitluses on osav, tulistab täpselt ja veel mõned, eks, tagasihoidlikud, kõikide naiste siuke, kuidas öelda, siis hurmaja ja nii edasi. Et päris elus selliseid James Bonde kindlasti on, kes kõik väga hästi oskavad, aga tihtipeale on vaja ikkagi mingit konkurentsieeliseid ja mul tuli siin Juhan Viiding praegu meelde, et Nukitsamees oli ju laul, et kus on sinu tõeline jõud, kas on ta kätes või jalus, kus on sinu tõeline jõud, su elu ainuke alus, et mis võiks olla sellised konkurentsieelised või tugevused, millele maakler saaks oma sellist edukust üles ehitada? No tegelikult on ikkagi selline lisaks tema nendele personaalsetele omadustele, mida väga raske on õppida. Ehk siis näinud ma olen ikkagi seda, et need maaklerid, kes on nagu edukad ja pikka aega, nad on karismaatilised, väga head suhtlejad, kiire mõtlemisega reeglina ja neil on ka tänu sellele hästi palju kontakte ümberringi, aga neil peab olema ka see kõva nagu ambitsioon saavutada midagi. Mis konkurentsieelisse puutub, siis need on sellised isikulised tingimused, aga nüüd mida saaks üks maakler siis öelda, et okei, mul võib-olla on ühte rohkem või vähem, et kuidas ma siis oma tööd teen.
no okei, AI täna tuleb nagu niimoodi hooga on ju. Ja seda AI-d me kasutame ühel või teisel moel ja kindlasti me räägime sellest täna ka veel. Ehk siis mina arvan, et üldiselt annab konkurentsieelis ikkagi selline tuleviku vaatamine, et sa tabad ära need muudatused ja trendid, mis on olemas ka turusituatsioonis on ju. Et sa oskad varem reageerida kui võib-olla mõni konkurent, kes vähem teab. Aga et sa ka omandad need harjumused ja oskused juba piisavalt vara, mis hakkavad sul aega aitama kokku hoida, mis aitavad sul paremini mingisugused hinnaanalüüse teha, kliendiga suhtlust korraldada. Sest et ma arvan, et väga vähe on, ilmselt ei ole ühtegi maaklerit, kellel ei ole mobiiltelefoni täna. On ju? Ma ei kujutaks ette, et ma olen maakler, kes läheb kontorisse, mul on ainult lauatelefon. Ei ole olemas. Hakkad naerma selle peale, on ju. Aga üllatavalt palju näen ma maaklereid, kes kasutavad igapäevases töös pabermärkmikku ja kalendrit. Ja kui ma olen vahel küsinud inimeste käest, et miks sa kasutad, kui sul on nii palju tööd, et mis juhtub, kui sa selle märkmiku ära kaotad? Selle peale isegi ei mõelda, et sa võid ära kaduda, sellepärast see on enda piibel. On ju. Aga tavaline vastus on see, et mul ei ole aega ümber õppida, mul on nii palju tööd. On ju. Samas me julgeme ikkagi väita, et mida samme, mida päeve, mida aeg edasi läheb, seda rohkem inimesed ikkagi võtavad kasutusele neid tänaseid elektroonilisi abimehi, mis nende tööd kiirendavad ja parandavad. Ja siinkohal ma ütlengi, et see võluvits on aja kokkuhoid ja kliendi kommunikatsiooni mitte ainult parandamine, aga võimalikult hästi korraldamine õigeaegselt. Täna, mis on põhiline pretensioon kliendi poolt, kes on endale palkanud maakler, kes ütleb, et talle tehakse halvasti tööd. Ta ütleb, et ta ei tea, mis maakler teeb. Pole vähemik aimu. Tuli, kirjutas lepingu, pani kuulutuse, rohkem ma pole midagi kuulnud. Sellepärast, et maakleril on palju tööd. Ja kui maakler, see konkreetne objekt ei saa huvilisi, siis ta on selle ära unustanud. Ja klient ei tea mitte midagi, eks ju. Ja selliste asjade jaoks on täna meil olemas ikkagi väga head abimehed juba, on see siis AI näol või mingi mis iganes CRM-i näol, et seda oskust peab iga maakler endal suutma nagu parandada, kuidas hoida enda ümber olevaid inimesi kursis sellega, mida tema teeb. On ju. Aga aga mõni ütleb, et talle ikkagi pastakasse paber on ikkagi mugavam ja kiirem, siis äkki tuleb välja, aga neid on täna pigem vähem. Jah, eks pastaka paberi teatav eelis on see, et läbikirjutamine aitab, paneb mingid teised neuronid ajus liikuma ja aitab kuidagi infot kinnistada, aga no võtt, eks. Ma ei olegi käsitsi kirjutamise vastu, anna mulle andeks, aga ma arvan, et andmed ja need märkmed peavad olema sellisel moel, nad jõudma kuhugi, et nendega on pärast midagi teha. Mitte, et ma ei pea hakkama 4-5 lehekülge tagasi lappama. Kui see käsitsi kirjutaja õhtul võtab ja sealt olulise kokkuvõtte teeb. Ja, et ma ise nagu 10+ aastat pean oluliseks, et märkmetest peab olema Ctrl+F-iga, mingid märksõnad peavad otsitavad olema. Aga kas sellised tegurid, millele siis enda konkurentsieelis ehitada, kas need on nagu läbi aja suhteliselt samad või nad kuidagi sõltuvalt turuolukorrast, majanduskeskkonnast, mingitest muudest teguritest muutuvad? Kuidas sa, Eno, näed? Kindlasti muutuvad. Vaata, mina ei töötanud sellel ajal kinnisvaras, ma olin siis klient, on ju, kui maakleri büroo oli selline, helistasid kelle läksid sisse, siis seal oli kellegil mingisugune kaust, on ju, kus olid objektid, on ju, siuke siseringi salajane info, millele tavainimene ei pääsenudki ligi, on ju. Ehk siis selles osas on ju turg muutunud nagu kardinaalselt. Esiteks on kõik portaalid avalikud, iga inimene saab iga kinnisvara mõttes ühendust võtta, kellega ta soovib, on ju. Ehk siis tarbija teadlikkus on väga-väga palju suurem. Ja nende tarbijate hulgas on kindlasti ka neid, kes ütlevad, et mul ei ole mitte kellegi abi vaja, me saame kõigega ise hakkamist ja igat inimest, ütleme, igal ühel ei olegi meid vaja. Sest et kaudses mõttes muidugi võib seal diskuteerida, öelda, et okei, aga seal tekivad mingid muud psühholoogilised barjäärid, kus on parem, kui on vahendaja. Täitsa nõus. Aga tulemuse saavutamiseks ei pruugi olla vaja. Ja seetõttu see teenuse kvaliteet, mida me täna peame tagama, peab andma lisaväärtuse. Selge lisaväärtuse sellele kuulutusele, mis seal portaalis on. On see siis kliendi aja kokkuhoiu mõttes, on ta mingisuguste suhtlemispsühholoogiate mõttes, juriidiliste, tehniliste ja muude nõuannete juures on ja need variante on palju.
et kindlasti need annavad jah, mingisuguse sellise väärtuse. Aga jah, ütleme, et sellist siseringi eelist on ja et noh, et kus meil oleks midagi sellist salajast, mille pärast me saame nüüd nagu tuntava eelise, pigem ma ei näe. Me oleme väga avatud konkurentsil ja meie asi on teha kvaliteetset ja kiiret ja väga heal tasemel tööd, noh. Et meid üldse vaja oleks, vaata. Liigume siit edasi, et edukas maakleribüroo, kui me rääkisime maaklerist, eks me vaatame konkreetselt maakleri siin käivet ja vaatame mingites etappides tehtud tegevusi ja et kas seal on mingid pudelikaelad või mitte, aga kui me nüüd tahaks ühte maakleribürood hinnata, kas edukaks või mitte, et ongi, et Uusmaa on nagu selles mõttes hea näide, et teil on ühest küljest on üks Uusmaa ja teisalt on teil palju Uusmaasid. Ja ikka, eks te ju vaatate ka, kes on edukam ja kes mitte, teete oma edetabeleid. Kuidas me maakleribüroo juures võiksime mingid mõõdetavaid edutegureid vaadata? No sisuliselt on need tegurid ju sama, mis maakleril individuaalselt. Kui ma ennem ütlesin, et maakler peab ennast ise suutma ära elatada, ega see büroo peaks ka ikkagi kasumlik olema. Et kui sa ikkagi kahjumis töötad ja sellepärast teed, et et mul ei ole midagi muud teha ja nii kaua teed, kuni asjad otsa saavad, et siis sa ei ole edukas. Ehk siis äri on äri. Mina arvan, et vahel maakleribüroode puhul on näha sellist tendentsi, väiksemate büroode puhul loomulikult, et on tulnud see seltskond kokku hakanud tööd tegema ja see ongi nende ülesanne, eks ju. Teenindada ära oma kliendid, selle kaubamärgi või selle väikse bürool ja ongi kõik. Ja see ei ole ka nagu otseselt nagu halb, aga siis sa oled, ma ei taha, et sa FIE oled, aga büroo on ikkagi ettevõte ja ettevõtlus teadupärast ju eeldab, et asjad kasvavad, liiguvad edasi, arenevad. Ehk siis ma ikkagi olen veendunud, et maakleribürood saab edukaks nimetada siis, kui tal on need kasvutingimused ja kasumlikud ja käibe kasvu ootused nagu ikkagi täidetud. Inimesed on seal tööl olles ikkagi rahul olevad, nagu ettevõtelgi. Kui ettevõttes mõõdetakse mingi kaadri voolavusega edukus, siis ka see on üks näitajad. Kui mul ikkagi iga aasta kõik maaklerid kogu aeg vahetuvad ja siis midagi on ikkagi valesti. Sest et see maakleri töö rotatsioon on ju väga kõrge, kes alguses tulevad. Tuleb sisse, ütleb, et ma proovin ja jookseb minema, 3 kuu pärast ei saa hakkama. See on nagu fine, sellest ma saan aru. Aga nende inimeste hulgas, kes on oma koha leidnud ja tööle jäänud ja maakleriks hakanud ja seal hakkab see voolavus tekkima, siis tuleks kohe hakata peeglisse vaatama, milles asi on. Ehk siis kindlasti on see hea kokkuhoidev meeskond, kasumlik töö, kasv ja kõik kliendi tagasiside see sinna juurde kuuluv on ju elementaarne juba siis on. Kui maakleri pudelikaelad pikas müügitorus on seotud hästi palju siis kliendiga, kliendi leidmisega ja siis maakleri teenuse kliendi leidmisega ja siis kliendi leidmisega, kes objekti siis kas ära ostab või üürile võtab, mis sellised peamised takistused või pudelikaelad maakleri büroo juhtimisel on, millega kuidas öelda siis võidelda tuleb või millest läbi tungida tuleb? No kaudselt on üks takistus või mitte ta ei ole takistus, aga võib-olla üks väljakutse on see, kuidas ühele juba kogenud maaklerile teha maakleribüroos töötamine vajalikuks ja atraktiivseks. Sest tal on ju valida. On ju. Kui ma olen ta välja koolitanud, ta on oma kasvuraskuse ära teinud ja leidnud, et see töö talle sobib, miks ta peaks siis minu meeskonnas töötama, miks ta peaks Uusmaas töötama või mõnes teise kaubamärgi all, miks ta ei võiks ise teha. Sest et, aga ongi, ja siin on jälle, et teatud inimesed, kes võib-olla ongi seda omaette tegijad, keda küll on veidi vähem, sellepärast, et üldiselt see töö eeldab seda, et sa tahad inimestega suhelda, sa tahad, et siin ümber oleks palju kontakte ja suhtlust ja kõike seda. Ehk siis selline endasse tõmbunud inimene tegelikult ei ole maakler. Aga kindlasti on ka neid, kes ütlevad, et ma teen kõike palju paremini kui teised ja seetõttu ma teen ise, fine. Ehk siis meeskonna kooshoidmine, nende motiveerimine, arendamine on igal bürool väljakutse. Aga suures plaanis on sellise
päris maakleri teenust pakkuva ettevõtte väljakutse ka see, et kuidas siis konkureerida nende odavamate pakkumistega, mis siis võivad olla mitte nii kvaliteetsed, võib-olla mitte nii head teenused, et see kindlasti on küsimus, et noh, ma kordan veel kord, meie eesmärk ei ole kunagi olnud pakkuda odavaimat teenust, sellepärast, et me ei saa pakkuda siis seda, mida me tahame pakkuda. Ja hiljuti siin mõne maakleriga oled rääkinud, et väga tihti on see, et noh, et mingi objekt ei tule portfelli sellepärast, et keegi ütles, et ma teen selle 500 euroga ära, et noh, see lihtsalt nii on. Ehk siis mingite teiste teenuste pakkuja konkurents, mis ei ole samadel tingimustel, on väljakutse ja osades regioonides on see tuntavam kui teistes. Ja teine on siis selline meeskonna motiveerimine ja kooshoidmine. Ülejäänud kõik on, ma arvan, selline tavaline turule tavalised nagu teemad on ju. Kuule Eno, kui ma nüüd mitte helikopteri peale ei lähe, vaid SpaceXi raketi peale tõusen nagu üsna kõrgele ja vaatan üsna üldisel tasemel nüüd siin kinnisvaramaaklerit, kuidas öelda, turgu. Kas üldse kinnisvaramaaklerit on vaja, et mul oli vanasti vaja küsida mingit juriidilist nõuannet või oli vaja küsida, et mida siis nagu hinnad teevad, et noh, mul on nagu 7 nõuandjat kõiksugu tehisintellektidena telefoni installeeritud. Ma saan lihtsalt promptida ja küsida ja kui ma küsida ei oska, siis ma küsin talt, et mida ma küsima peaks. Kas maaklerit kui nõuandjat on üldse vaja täna, aasta pärast? No, maaklerit kui nõuandjat on alati vaja, eks ju, sellest keegi peab ka nõu andma, kas see AI sulle õieti midagi ütles, on ju. Aga ma usun ja loodan, et meie ümber elus on veel teenuseid lisaks maakleri tööle, mida meil läheb veel pikki aastaid vaja. Ma ei saa loomulikult öelda, et 30 aasta pärast on vaja, et võib-olla me ei sõidagi enam autodega, võib-olla meie elukohad on hoopis teistmoodi defineeritud, võib-olla pole notarid enam olemas. Sellepärast, et ma küsiks täna ka, et kui meil on kõik digitaalne ja niimoodi, miks meil notarit üldse vaja on, jah, et me selle koha pealt peaks olema inimene, kes vaatab otsa, ütleb, et kas sa olid kaine või kas sa ei ole hull, et see on see roll, kõik ülejäänud on digitaalne. Ehk siis seetõttu ma ei tea. Ma arvan, et selle töö olemus kindlasti muutub väga palju ja me peame kohanema. Aga enne seda, kui ta muutub selleks, et meie töö, nagu ma ütleks siis, enne kui ta mõjutab meie sektorit nii palju, et siin olevate inimeste arv hakkab vähenema, sellepärast, et üks inimene suudab nii palju rohkem lihtsalt ära teha, siis hakkavadki need protsessid tekkima. Ehk siis kõigepealt tekib see, et need ülekoormatud maaklerid võiksid tänu sellele AI tulekule ja kõigele sellele hakata leidma rohkem aega tänu sellele, et tal on uus abimees. Ja võib-olla me ise hakkame vähem teenuseid sisse ostma, mida me siiamaani oleme teinud. Ma toon sulle paar näidet. On ju. Näiteks täna on üsna tavaline juba, kui meil on, Eestis on ju 4 aasta aega. On ju. Ja kui ma teen talvel, võtan objekti sisse ja suvel müün, siis elementaarne on see, et ma pean tegema suvel uued pildid, sellepärast, et ei ole mõistlik panna suvel talvepiltidega asju. Täna teeb juba selle töö tegelikult AI ära, ma ütlen, et muuda see pilt suviseks, ta teeb selle ära ja väga hästi teeb ära. Ehk siis mõnes mõttes see vähendab ju fotograafi töömahtu. Teisest küljest jällegi ta annab võimaluse selle fotograafil ka võib-olla natukene vähemalt ajaga teha rohkem asju, seepärast ka nemad töötlevad oma asju juba AI-ga, mitte enam käsitsi. Ehk siis aitab tal aega kokku hoida, kuigi teenuse hindu tegelikult ei langedanud sellele. Ja teine näide näiteks, mis mul on ju, ma olen täiesti veendunud, kui sa räägid AI-st ja promptimisest, ma olen nagu väga läinud selle peale viimased 2 kuud. Ma olen teinud ise AI abiga, Claude abiga selliseid asju valmis, mida mul aasta tagasi oleks keegi IT-spetsialist tulnud ütelnud, et ta peab sellega tegelema pool aastat ja kasseerib mult umbes 3 tonni kuus selle eest. Ja kui mul täna tuleb keegi teine inimene ütleb, et ta teeb mulle sellise pakkumise, ma saadan ta väga kohe uksest välja. Ehk siis nüüd seal sektoris on need muutused juba väga tuntavad, aga need on tekkinud 3-4 kuuga, sellepärast et see arenguhüppe on olnud nagu väga eksponentaalne. Ja ma ei tea, mis meil siin toimub. Võib-olla juhtub siin ka midagi sellist, aga täna me ikkagi ütleme see, et maakleri roll ei ole ainult tehniline. Tal on ikkagi mingid muud rollid veel.
et ma väga loodan, et me suudame panna selle arengu enda kasuks enne tööle, kui ta hakkab meid nagu maha suruma. Et nii see on. Enne kui ta meid sinna Matrixi kookonisse ära pakib. Jaa, täpselt nii. Aga mis on nagu sellised, ütleme, kõige madalamad viljad, kus AI-d saab niimoodi veel kasutusse võtta, et sa tõid nagu näite sellised fotomanipulatsioonid, et vaatame aastaaja ära ja noh, ma tooks kõrvale ikkagi selle, et laseme eks AI-l vetsu prill laua alla panna. Aga noh, okei, fotomanipulatsioonid, sisustame korterit foto peal. Sorry, lükkan vahel, ehk siis füüsiline stage'imine muutub digitaalseks. Jah. Väga lihtne. Jah, aga mis veel võiks olla sellised AI madalal rippuvad viljad, mida iga maakler peaks täna juba kasutama? Täna esimesed asjad on tõlkide tekstide koostamised, eks ju. Ma ei ütle, et ta peab teksti 100% ise koostama, aga selle esimese nagu sellise asja valmis tegemine on nii palju lihtsam. Noh, klientidele, kui me läheme natukene advansi peale, on ju, siis me räägime ikkagi juba klientidele tagasiside saatmisest, mingite analüüside koostamisest, on ju. Sest et ütleme ausalt, et enamik või väga suur hulk maaklereid, kes on head müügiinimesed, kes on head suhtlejad, nad ei pruugi olla head numbriinimesed, nagu sina näiteks oled, on ju. Ja numbritega seoses on meil 2 probleemi. Üks asi on, kuidas see data kokku võtta, mida me analüüsime. Et me ei peaks palkama selle jaoks sind, kes teeb meile suure turuanalüüsi, aga me tahame objekti ümbert mingisugust nagu võrdlusbaasi luua, on ju. Ja sealt teine samm on see, et kuidas nüüd see analüüs ka kliendile visualiseerida, selgeks teha ja arusaadavaks teha lihtsalt kokkuvõtete tegemine. Täna on AI minu arust nagu super hea kokkuvõtete tegija. Ma hiljuti tegelesin ühe projektiga, kus sisend oli ma ei tea, 15 erinevat koostöölepingut. Väga komplitseeritud erinevad tingimused seoses selle projektiga. Andsin kõik selle AI-le, ütlesin, et tead, mul on selline lugu, et ma ei jaksa seda läbi lugeda, et tee mulle kokkuvõtte, tee kliendile mingisugune arusaam, mis meil on probleemid, mis meil on plussid, miinused. Muidugi ta tegutses selle nimel mingisuguse aja, on ju. Aga andis mulle sellise kokkuvõtte, et kui ma pärast kliendi juurde läksin, siis ta ütles mulle, siukse meeskonnaga nädal aega tööd teinud. Ma ei ütlenud talle, et ma tegin 2 tundi AI-ga seda. Et need on need näited, eks ju. Ehk siis raskete ülesannetest läbinärimine on täna AI nagu super. Aga liigume siit edasi, Kale. Eno, sa ütlesid, et Uusmaast rääkides, et teil on ju pundis ka hindajad. Kuule, hindajad tegelevadki, ütleme, sellise numbri ja analüüsiga. Kas kinnisvara hindajad nüüd, mitte täna, aga aasta-2 pärast lähevad objektile, kontrollivad, et ega hoone pole põlenud, et kas pildid on, teevad ise pildid ja siis annavad nii-öelda musta kasti sisse ja teisest otsast võtavad dokumendi välja. Et see on ju puhas siuke, hindajatöö on puhas siuke analüüs, mingi olukorra fikseerimine ja siis mingi võrdlused või siis rahavoogude arvutused. Tead, ma ei ole ise hindaja ja ma pean sulle tunnistama, et ma ei ole kunagi istunud kõrval hindajal, kui ta oma tööd teeb. Loomulikult, me suhtleme igapäevaselt, me käime koos objektil, arutame mingeid teemasid, aga kuidas ta tegelikult seda analüüsi kokku paneb, seda ma ei ole oma silmaga vaadanud. Seda küsi kellelgi teiselt, on ju. Aga ma olen peaaegu kindel, et see käib juba täna nii. Ja ta on käinud aasta juba nii ja rohkemgi nii. Ehk siis need andmebaasid, need valemid, need struktuur, see on ju kõik olemas. See, et sa saad hindajalt mingi 30-lehelise dokumendi, sealt uut sisendit on ju mingid read ainult. Mis on hindaja roll selle asja juures? Andke mulle nüüd hindajad andeks, kui ma siin eksin, on leida võrdlusmaterjali hulgas sobivaimaid välja, sest et AI võib teinekord siin nagu tõsiselt eksida, sellepärast et AI, ma arvan, täna ei suuda hinnata objektiivselt või subjektiivselt selle hoone sellist paiknemist, omapära, inimlikku nagu plusse ja miinuseid, on ju. Et seal on veel veidi vara, aga kindlasti seda tulevikus suudab. Ehk siis see hindaja roll on seal juures ikkagi teha neid hoobade liigutamise lõpus. Eemaldada
vead, eemaldada mitte vajalik. See on umbes sama nagu, kui meil on, hindajatel on ka, neil on see kõrgema kategooria hindaja ja siis on nagu nii-öelda alustav hindaja. Siis see alustav hindaja, tema teeb sama tööd, aga tema materjali loeb ju siis see teine inimene läbi ja kontrollib. Ehk siis täna see hindaja teeb selle AI-ga sama asja. Talle pandi analüüs kokku, aga kui ta seda läbi loeks, edasi saadaks, siis muidugi oleks juba hoopis teine tase, aga ma arvan, et sinna samamoodi läheb aega. Jah, vähemalt kuu-kaks on meil. Tead, siin ma olen veendunud, et see AI ja need võimalused arenevad väga kiiresti, aga inimesed ei tule nii kiiresti järgi. Lihtsalt, nad ei hakka kasutama neid nii kiiresti, see võtab aega. Siis ongi meid targem kuhugi kookonisse ära pakkida. Aga sealt tulebki nüüd see koht, mis me ennem rääkisime, mis asi on konkurentsieelis. Need, kes adapteeruvad kiiresti, nemad saavad konkurentsieelus. Lihtsalt tänu mingitele muudele võitudele, mida nad tänu sellele adapteerumisele saavad. No sa võtsid nüüd selle ühe lausega selle pika jutu kokku, aga ma nüüd siiski esitan küsimuse sulle, et kui sa võid sama lausega vastata, kui tahad. Et me rääkisime edukast maaklerist, me rääkisime maakleri büroost, me rääkisime AI-st, mis ikkagi nagu sellise suure lainena peale tuleb ja noh, midagi ta pühib siit minema ja midagi jääb alles ka. Et kuidas nagu sellises keskkonnas maakleribürood võiksid ellu jääda ja ellu jäämine on ka võib-olla juba siuke edukuse näitaja. Mis sa siin ütleks sellise, ütleme kokkuvõtlikuna? No ega mina ütlengi, et mina ei karda AI-d ja ma ei soovita sellel kellelgi seda karta, aga me ei saa ainult oma tegevust AI peale ka üles ehitada, et seda ma ei usu, et lähima 5 aasta jooksul, et oleks nii, et ma tulen tööle, vajutan nuppu ja see AI teeb kogu kommunikatsiooni ja analüüsi kõik vara veel. Aga kindlasti ta annab, tema tark kasutamine annab meile võime metsikult aega säästa. Ja sa võid selle ajaga teha, mis sa tahad. Kas sa tahad seda oma eraelusse panna või tahad seda, et tulemust kasvatada, sinu valik on maaklerina kontorijuhina. Mõlemad on tegelikult okei. Sest et mina arvan, et maakleri elu peab olema tasakaalus ka. Ainult raha ei ole see, mis meid nagu õnnelikuks teeb niikuinii. Ehk siis ajavõit on kindlasti seal hulgas ja siis on kvaliteetne tulemus, siis esitlus ja detailide nägemine. Me elame täna nii kiires ja pealiskaudses maailmas, et täna ju raamatud ei loe varsti enam üldse keegi, loeb ainult sisu kokkuvõtteid ja telekat vaadatakse ka esimesed 5 minti ära ja siis jätakse kõik pooleli ja need ilmselt polegi televiisorid enam. Ehk siis kõik käib nii kiiresti, ehk siis AI võimaldab sellest nagu suurest infomahust selle olulise välja noppida, aga siin ma pean ütlema, mida ma olen näinud, et selleks, et AI-d kasutada, ei piisa, et sa tead, mis sulle ei meeldi. Sa pead väga täpselt teadma, mida sa tahad saada. Ja mida täpsemalt sa tead, mida sa tahad saada ja sa sõnastad selle ära, seda parema vastuse ja tulemuse sa saad. Kui sa lihtsalt ütled, et kuule, kõik on jama, et tee mulle midagi, siis ta ei tee. Ehk siis kasumlikkust kindlasti annab tõsta, aega annab kokku hoida. No väga kena, et nende mõtetega on hea siin otsad kokku tõmmata, aga siiski ma niimoodi iile punkti panemiseks küsin sult mingi mõtte või soovituse või nõuande, mis sa kinnisvara turuosalistele, kes meie saadet kuulavad, vaatavad kaasa annaksid nii kitsalt või nii laialt, kui sa ise heaks arvad? Kuna mina esindan seda ettevõtet ja valdkonda, kes müüb maakleri teenust ja usub sellesse, et odavaim ei ole parim, ehk kvaliteet aitab saada paremat tulemust. Siis ma pigem julgustaks ja annaks selle mõttega kõikidele turuosalistele, aga need, kes täna ennast väga odavalt pakuvad, ehk siis et maakleri teenus ja üldse see kinnisvarateenus portfell võiks olla käsitletav mitte nagu riigihange. Me kõik ka ju teame, et riigihangete puhul, et kui sul on matemaatiline otsuse langetamine on ainult odav hind, siis sealt tuleb ainult paksu pahandust, eks. Ehk siis tuleb kaaluda erinevaid momente. Ehk siis need, kes kinnisvaramaastikul töötavad, on need arendajad, on need maaklerid, on need ostjad, eks, on need üürijaid, et ikkagi tuleb kaaluda mõlemat poolt. Mida sa mingi raha eest saad ja ma arvan täna,
et selles keskkonnas, eriti kui me räägime siin AI-st ja nendest muudest abimeestest, on ju, nüüd see inimene seal, kes ka päriselt kaasa mõtleb, kes otsib lahendusi ja suudab kasutada neid tööriistu, mis meil tegelikult juba olemas on hästi. Mitte ainult ei käi sotsiaalmeedias videosid tegemas, et kuigi see on ka fine, aga sellest ei piisa. Ei piisa ilusatest silmadest sotsiaalmeedias, sa pead ikkagi suutma oma energia rakendada sellele oma kliendi huvidesse. On ju. Et kui sa leiad endale siin hea partneri, samamoodi kui mina leian endale hea partneri, kes teeb häid uusarendusi, on ju, kes oma sõna peab ja kes tähtaegselt tööd teeb, see on kõige suurem väärtus, siis ei ole rahanumber tähtis enam. Eks siis usaldusväärne partner siin selles sektoris on palju olulisem kui 1000 eurot. Väga head mõtted ja nendega siis tõmbamegi tänasele saatele joone alla. Täname kõiki kuulajaid-vaatajaid, et siin jaanipäeva järgsel ajal meile oma tähelepanu pühendasite. 141. osa kv.ee kinnisvara podcastist oli eetris. Rääkisime maakleritööst, edukast maaklerist, maakleribüroost. Eno Juul, kes on Uusmaa juhatuse liige, aitas meil seda teemat lahata. Kinnisvara konsultant ja koolitaja Tõnu Toompark olen mina. Ja head kuulajad, kui teil on mõtteid või teemade või persoonide osas, keda saatesse kutsuda, andke mulle aga teada. Andke teada kliendi tugi, et kv.ee või mulle ka otse teatada, minu kontaktid on leitavad, ehk siis kui ideid tuleb, proovime nendega tegeleda. Ja ega midagi, soovin kõikidele head suve jätku ja kohtume järgmistes kv.ee kinnisvara podcastides. Ja, ilusat suve minu poolt ka, kõik head.